Simlai chapang hihen alen hijongle inu le ipa in eideisah u chu lekha them hi a, tohmun hoitah tah kimu ding kiti ahin. Hinlah konkhat in ihet them lou jeh in gelphah lou beh hinkho a ikimang kha ji tauvin ahi. Hiche thusim a hi Ashish kitipa jong hi akingaipi nu jeh a alungtup jong molso jou talou a gangster le rockstar kikop akaidoh lo ahitai. Bem TV video hin thusim ngai jouse le family ho nabonun chibai kahin bol e. LIT Engineering College toh BMC Medical College kiti teni hi lamlen khat in bohkhen ahin, hiche college student ho hi akitoh mo lheh uvin ahi. Kuhthim in akidel jing uvin, Engineering College a chu student gilou li aumin, amaho hin Medical College a numei khat road laiya achanga aum pet in atoh kha uvin adai chavai uvin ahile, hichun numeinu jong chu Medical College a ajam lut in, student ho koma chun, Laikhun pasal li in eisuboi uvin kahung jam ahi e tile, agangthei lampang in Medical College student ho chu akikou khom uvin, mi suboi ho chu voh ding tin akitoldoh tauvin ahi. Engineering College a chun avah lut uvin ahi ahile, kinelboi den na abol tauvin, ahung kidel deh chet uva ahin, college a senior pen khat in Karthik kitipa hi ahungin, aloi ho pasal gilou khat chu abengin ngaidam kithum in atin ngaidam akithum sah tai. Hichun gate akhah uvin, Engineer College ho chun Medical College student ho chu voh ding ago tauvin ahi. Medical College student ho chu sari akivesah uvin alamsah uvin ahi. Abana scene chom a Ashish toh aloipa khat pub a alut lhonin, mihao ho chondan khandan ho ave lele lhon jengin athangse lheh lhonin ahi. Ashish jong chu agenthei vangin athanom lheh jin, DJ amu le nikhat le DJ kahung hi thotho ding ahi atin. Abana guitar amu ahijongle nikhat guitarist kakai thotho ding ahi atin. Party kimanna a jong chun ache lhonin, nungah ni amu lhonin, bottle spin akicheppi lhonin, phone ahongin ahile, Ashish jong chu in langa ache tai. Insung alut phat in, sangkhol ho alou toka jong chenglou boxer kiuseh ahin kichenin ahung lut tai. A inkote chun aumchan adatmo val uvin, ahivangin Ashish in olmo hih in, angol a kahipoi, tulai fashion a hiche hi ache laitah ahi e atipeh tai. Apa toh Ashish chu chomkhat kah akinel den lhon tai. Lekha sim nomlou chu ipi tong dinga nakigel ham tin aphoh in insung langa anolut tai. Langkhat a Medical College a student ho chu Engineering College a ache uva, abol genthei u ho chu aseiyun, alah uva lamkai hi ajei ahin, phulah ding gongin ahivangin ajeiyin tu le tu a phu iti lah diu ham. Phu lahna ding tobang nahin seidoh kit uva ahile, nagel diu khat chu lunggel hi oltah a lunggel nei puma phulah hi bol ji angai e atin aphoh thip tai. Ajing jingkah a college kai din Ashish jong chu aloipa toh bike a hung kitol lhonin ahile, lampi kah a bus sunga college student khat Kavya kiti nungah melhoi tah amun, Kavya touna bus chu amanin agave lhi tai. Hichun Kavya hi Medical College student ahin, ama hi Engineering College student ahin, aboina hon hung soh ding ahitai. Ajeh chu Engineering College toh Medical College hi akipatna a kona kitohmo u ahi. Hichun Ashish in jong adel phei le, student konkhat chun Kavya chu letter apehsah uvin, aman jong agapeh le, college a dinga president ajei chun ahin mudoh tai. Hichun medical hon Ashish chu lentol a apui uvin, avoh got leu Engineering College ho chun drone a Medical College hi ahin vetlhih lele uva ahile amudoh phat un, Ashish ahi e atiuvin, engineering student ahi jeh a, student ho sese kithoh uva Medical College chu adel lut un ahi. College a chun Ashish chu akipuidoh nana uvin, lampi a baseball club a student sangval in group a akivato uvin, ajona in Engineering College ho flag dop sangin aum tai. Flag dop sangin aum vangin Ashish hi a in lang alhun phat in adom lha tauvin, a inkoten phoh athichan aphoh tauvin, ajeh chu anu apa dinga kithang-atpi theilou thil abol jeh a inkoten deilou hoa hou ahi. Medical College a Police Commissioner lamkai ni in announcement abol uvin, Commissioner pu in student hon nahet diu chu hitia Engineering College khu toh nakitomo uva, nakidel, nakivoh jingjing thei u hi nahat nauvin kigel hih un. Ajeh chu hiche hi nahatmo nau hi nalhahsam nau lenpen ahi e tin, hitobang mama chun Engineering College langa agache uvin, Principal pu phat man phat in Ashish le aloi ho chu anom pouvin, Rowdy Boys kiti gang chu ahin phutdoh uvin ahi. Abana ipi soh uvem, hiche a kona hi college teni kicham diham ole kichai soh diham ti thusim ajon lang tengle bou het diu ahi. Ana ngai ngai u hitiuve. Science student lah a hi athem loi a anei u chu Ajay toh Kavya ahin, Ajay toh Kavya hi akingai deh deh dinmun a um lhon ahi. Langkhat a engineering college a announcement anei un, kum seh le party anei jiu ahin, tukum jong inei diu ahi, ti jong announcement ajauvin, athanom lheh jeng uvin ahi. Chule pasal jouse dinga club banga ding ahi jeh chun, pasal jousen akilhonpi ding numei ahin kipui ngai ahi e. Ahilouleh club pass amu theilou ding ahi ti tauve. Chule numei nakipui u hi college student bou hiding angai ahi, ahilouleh pass namu lou thotho diu ahi ti tai. Chuin Ashish in jong student president pu koma ache in, "Bro, medical college a numei ho khat kahin pui thei dem? Phalna neipe thei dem?" ati ahile, "Tuni chana hi party a medical college numei koiman ahin puilut khalou lai ahin, nangin nahin puilut le vang apha ahi jenge. Minthanna chu nang nachunga chu masapen jeng ding ahi e," tin, "Nang dop sanga jong na um ding ahi e," tin alai in ahi. Ashish in jong medical college toh engineering college kiboina tahtah hi hoitah a het nailou ahin, Kavya hi date night na amaho college a puilut ding athanom lheh jengin, aloi hon vang a risk val jenge atipeh vang uvin, Ashish in, "Akhohpoi, kangailut kalungset pen dinga chu ipi hijongle kathoh ding ahi e," tin asei lhatai. Ashish hin Kavya hi medical camp a jong agavil jingin, akingaina hon asang cheh cheh jeng tai. Hinlah alangkhat a Ajay hin Kavya hi adeichat ve cheh cheh ahin, Kavya gave sotdom jong aum ahile avoh jeng ahi. Drone khat Ashish in ahin lhalut in Kavya chu video call a date night party dinga chun atem tai. Hinlah Kavya in, "Pasal khat ihi ahile video call a po date night dinga mi natep ham? Ka college uva hungin lang neihung tem tangem?" ati ahile, Holi nikho jong ahung lhung tan, Ashish in jong aloi ho toh medical college a bang mun khat chu avut hom uvin, alut uvin, Holi kichepnau chun ache in lungthim abol in aloipa in pasal ho agasuboi in, hiche kah a hin Ashish jong chu ache in Kavya chu agatep ahin, Kavya in hinlah mi jouse het dia neitep angai e tin, hijeh chun idea abol kit in aloi ho akou khom in concert na che thei ahi jeh chun medical college a concert na la present agabol uvin, hichun Kavya chu date night party dingin ahin tem kit tai. Hichun Ajay ahung phat in Ashish toh aloipa chu ajam tho hon jeng tai. Date night party a Kavya chu ahungin, hichun engineering college history a dinga medical college numei date night club a ahin puilut masapen chu Ashish ahi tin, ama jong chu introduce abol hon tai. Student ho akithang-at lheh jeng tauve. Langkhat a Ajay in Instagram post a date night club lim ho chu amudoh in, Ashish loipa chu alungthim bol uvin, Ajay te hon voh ding atiuvin, restaurant a akikou doh uvin ahile, a-eng alouva abol masang jep chah uva chun Ashish te ho hung lut tauvin, akidel go tauvin ahi. Hinlah police ahung lut le akilep uvin, ima helou bangin asangpen a adingpa jong chun akilep moman in fan chu hanky khat a atheh lele in, hiche chun akinel nel uvin akikhen tauve. Hichun nilhah a Ajay ahin, Ashish ahin, Kavya kihoupi ding ati lhonin, ahivangin Kavya hi medical camp bol dinga avahdoh ahi e, tin aloinun Ajay ahin, Ashish ahin ahin donbut tai. Kavya hi medical camp bol a vahdoh ahin, achena ding jong chu aloi ho seipeh lou dan ahi. Chuin Ashish jong Kavya hol dingin ache tan, Kavya hi anahna a aumna a ana kimudoh dan ahi. Kavya in jong medical camp mi ngailut neitah ahijeh chun medical camp thinglhang kho a abol lele jeh in hiche lai mun a chun ache tai. Kavya jong Ashish in aga kimutopi in a camp bolna chun, "Nang kangailut jeh a hitobanga hi nang koma kahung ahin, hoilai in um le chun na umna chu kahin hetphah ahi," tin, nidanga akingailut ho sangin akingailu cheh cheh lhon jengin ahi. Langkhat a Ajay te ho akimai lele uva ahile college bang ahin voh hom u chu amu tauvin ahi. Kavya te college jong hin function aman u hin, hiche function a jong chun Ashish le aloi ho jong guhthim chan avah lut uvin party chu aga manpi tauvin ahi. La jong asah uvin nomtah in aum uvin ahile, Ajay in ahin mandoh tai. Ashish chu security ho vona akivon in Ajay in amandoh in akiboi tauvin ahi. Akhat langa numeinu te ho chu imacha hepha pouvin, hilai a hin Ashish ahin deldel jeng uvin, Ashish hi hiche petna hi tha ding ati leu ahi. Ajo jona in medical college student sesen aum jeng tauvin ahi. Ajay te hon akidel nauva chu avoh kha u ahin. Hiche hi Kavya in hospital a ajen a ahile, Ajay te hon ahin del bulu kit uvin, hiche pa hi tha pai ding ahi atile, Kavya jong alunghang behseh in, "Ipi dinga mi natha got u ham, nangho lekha sim nahiu ham, ole killer nahiu ham? Ama hi keini kakingai lhon ahi, ken kalungset ahi," atile, Ajay te hon jong, "Ama hi eiho college vel a jong aum theilou ding dol ahi, amaho hi engineer college student ahiuve," atile, ahile apha e. Ama hi eiho college a ahung theilou dinga ahile, ahung dinga agenthei jingjing dinga ahile, ken ama joh hi kalungset tahtah ahin, kaumpi tho ding ahi e, atin, Ashish chu Kavya in live in relationship in aum lhon tai. Kavya jong hitia hi ahinkho aboi pehpeh in, alunggel ho aboi pehpeh le, a class sunga jong alhasam cheh cheh in, a teacher hon aphoh phoh jeng jiuvin ahi. Nikhat chu a teacher hon aphoh pet uva hi ajei in anunga ahung kit in, ahung hil kit in, ipi subject a na fail ham, na fail na subject chu ken kahil thei hi chule em. Eini genius ihi lhon chule em hiche class a dinga. Eini sanga he koimacha umlou hela nang ipi dinga na kisun lel ham, khohsa hih in, ken kahil ding ahi atipeh tai. Ashish toh Kavya hi live in relationship ma aum lhon ahin, aumna lhon a hi boina hahsatna jat chom chom jong ato pehpeh ji lhon in, lungkhamna hitia hi kipan ahitai. Hiche chu ahi, jinei lou lai hela, jinei masanga live in relationship ma umkhom ho boina hi, hiche a jong hi, hiche movie a kon jong hi kihil thei ahi. Kavya hi live in relationship ma aum apa in ahedoh in ahile, aumpi pa jong hi Ashish ahin, hijeh chun Ashish jong khatvei akihoupi in, akihoupi na ahi. Kachanu hi na ngai mong mong a na kichenpi ding ahile, a tuition fee na pehpeh ngai ahi e atipeh. Ahile Ashish jong alungkham tan, ijat ham ati ahile, lakh 20 val ahin thum in ahile, Ashish jong alungkham tan, ahilou ahile lakh 2 chu apeh lou ahile akichensah lou ding tobang in aging tan. Hijeh a chu Ashish in jong akhonna in apa koma agache in, lakh hijat jat hi neipeh in atin ahile, apa in, na lekha simna ding kapeh bon khon akhop sena, tua lakh hijat jat chu ipi ding nati ham tin akinahpi tai. Hinlah hiche problem hi solve ahi deh pon, alungkham mama jeng in, aloi ho koma avah lele in, chuteng le sum ape thei ding ho koma bat athum lele jeng in ahivangin, bat kiti himhim chu alakh lakh le malah lah a cheng khat jeng chang koiman apeh lou hitan, ama jong alungkham lheh in, jana ahung kile ahile, ajei le aloi ho jong chun Ashish te ho toh hin kinahna akiboi boi jong thilpha ahipoi tin, ama room a guhthim chan ana kisel uvin, ahung lut lutna light agah vah ahile birthday cake ana um in, aumdan hi Ashish birthday nikho dan ahi, hiche ni hi. Hinlah birthday aman khompi uva chu ajei jong ahung in ngaidam akithum vangin, Ashish hi alungnatna ana um ahin, alungnatna chu ipi jeh ham atile, apa hin naji dinga kachanu hi nakilhen ahile, a tuition fee ho jong napeh soh kei ding, napeh chai lou ahile, nakichen thei hon lou ding ahi ati jeh a chu, ajei hi kingaito a, ama hi kakikhenpi teitei ngai ahitai atin, hiche lai a birthday party ahung bol nau hin, agel dan u, a expect dan khel uvin thil kale lang tah in ahung um tan. Ashish in jong adah cham louvin, Kavya hi akikhenpi tai. Hichea chun la akichuh chuh jeng in ama jong ahinkho selo tan. Ajo jona langin college a dinga annual function a hi ahinkho thusim asei in, la jong asem ahitan, alungnat jeh a chu. Ala sem ho jong chu mipi lah in asah in, stage performance hoitah in pe in, lungnat tah in la asah in ahile, langkhat a ajei toh Kavya hi hinkho nomtah in amang lhon in akingai didi lhon ahitai. College graduation ni hung hitan, graduate ni a jong Kavya hi graduate hung hitan, Ashish jong ahung kit in stage chunga la asem ho chu houlim pumin avel in asa kit tan ahi. Ama hin alungnatna ho sese chu la athucheng a ahin sah ahin, keima tahbeh a kahinkho a eima inspire hi, koiya kona kakihil ham ti la hi kahin sah ding ahi, ana ngai in atin, concert na chun la asahpeh tan. Hiche hi ala choina ahi, hile Kavya chungthu a la asah hi. Ajona in Kavya pa jong akigel gel in ahi ahile, athilbol set ho alunggel in ahung kilang in, achanu chu mi koma akijoh got tabanga hung kigel doh ahitai. Hiche chun Kavya pa jong hi a broken lha jeng in, alungna lheh jeng in, ijeh inem itile Ashish hinkho thusim le aumchan dan ho hi avet leu athoh lel mama jeng un ahi. Kavya in jong athoh lel lheh in angailu cheh cheh jeng in ahi. Kavya in khatvei beh Ashish toh gakimuto inge tin stage chungin ahung kaldoh tai. Stage chunga asei chu ahi ahile, kei jeh a ipi dinga genthei hahsatna thoh ham? Kapa thilsei ho jong chu nang henga asei ho chu abona amasapen a kana hetsoh ahitai. Ahivanga nangin neilungsetna bou hi kei dinga aphasetna ahin, hiche kalval hi kathum poi. Nangin neilungset pou ahile imacha adang angai tapoi. Keiman kahinkho a kalolhin jong hi nang jeh ahin, chuteng le nang jong alolhing louvin kigel hih in, ijeh inem itile leiset a mi jouse hetthei nahitan, tua hi musician jong nahin, chuteng le artist lentah nahitai atin, ngaidam jong akithum in akikolto lhon tai. Hiche chan a hin athusim kichai tai. Hiche thusim hin eihil nom u hi ahile, college student life a dinga hi athupi pen hi chihna thepna, lekha sim ding ahi, ahin, ahivanga lekha jong sim nom lou beh ho jong chu apanna bei ahi deh pouvin ahi. Ama hinkho dungjuiya mihem in eima hinkho hi mo akikipoh ahi jeh in, eima hinkho dungjuiya thil imu mu hon ei inspire jeh a, hiche toh chun kikison to peh peh ahi. Na comments u ngei tah tah ho le na ngailut nau jeh in kakipana sim jou lou kahin phong e. Ka video hung kit teng le kimuto kit.